Laiti laiti kosto kay phaimano nui nama khana no kosto no bai ki sopai ka tisa no ko ki phili thangai tisa phainan la le te phaiman gala khang tong jang me no rong ma yang tong kha am khai sinai ya da ki pha phan help khai be ji chung no subaga di ji saimane no ne ro ki sa Guru bining jotno sari kaham tamongke chini remi debon ma tabuk treatment khainani bagui arjeni rang nangui tongoni saka bo personally bo message rukha update rukha tamo bahai tri prasarok tamo bomo haiti prasarok bukharok kaliada tamongke sanjana no kaisa helep khayo hnoi tamo bini rogi naijaya nei oboni bagui da bukha bailai rok asuk tipra sarok bukharok kayain tongkha pogoi rok tongkha bahai tipra sarok remine bo phaidi urgently bo tabuk bini personally sawo tamo hingke obono phaidi kha baksake bono bo chua lainani bagui kaisano derago hnei tai kaisano unglak dolsong botamo saka saya khanai naidi sangtabu gone problem kalaija urgent nor kisa help khaibe ga di je sinai no nai ro sang tongmani tabu tongma hangai ta ni mokol treatment joli ma hangai ta drishti netraloyo do dibrugar ge ko ani mokol to chemo khlaija khana to noi man khana surgery to umya kho ungnai buskango bahai pano borok ko khana ni bising bo sangno borok ni ojaga sang tongmani sangno horo ho jangnai man pathok jangnai ta tewisa next to iman to no kalayo do iman to no tewisa hai no hai treatment joli phinai kama phai pine bisi din gurei ko 29 tarikh gahai pano borong ni mana kaisa ojaga tongjangai rules ta bisi din to phaidi mok khabak rang bai sakia no borok to ni remi debon mano bo samane update ojaga no kun kun bini siya kok jin ro khunawoi ni okra sakra sinai nai bo ki bo chua lainani bagui bino mokol no to noi man balai khana no ma bui ani munai borokta mokol no ya kai tai dunia kerei ngai pai kham mo mokol kering hingke dunia kerei tamung hingke mokol genang tongmano kunjuk na tong mano mokol sano se bo batoi mano mokol nungya hingke gang ba no ke no go piro ondo manai ba mono tai kerei thang bukha ba ti so wai klai phai ang treatment khai jangai kunjuk manai khnao ba bukha phatina ani chin chhori si chola chola mokol se nungya khai miya hingke ko hama kai bithi sai dong ta bo samani gang go miya ni sagang no i bu khai jang mani ono tabok hingke tokhan painani ma phimani se tamong ke remi ni video update nugui kisa video post ke markha sawi bo tongo ke share khaidi dal ang sam bai ki chola chol khai manai ba Jesu Kya khara bono suk share sangbo khaidi jaga bo kunu siya boro tongmani nogbara hotel kunu buji mayang tongka angke na rok jara saimanai rok tongka ba kisa sungna information khaida ni khana phungo angkai na sang oro ni mano khornai angkai ani to tabo lang maro bo kosto choli tonga thangai cholo chol train kai thangnani nogo eba flight kai thana rok ang mayang tongka thang phai ke bo bai ke anga so ye condition ang thang phai khlai tong manai bana go bu no jara sinai nungai rok joto saimanai rok tong ba kisa sangno bebusta khlai ga di ba sinai rok tong ka baro drishti netraloi ninga na roga aspas rogo hospital mani tong jangai rok de tong ba bahai asu bisoi kisa saimanai rok tong ka ba no jangno kisa jano ga di জীবনতে কিছু কষ্ট বাংসিনি সাইমানে থইবো মায়া থাংবো মায়া তাং খাইছিনি সালে কিসা আনরং সাইমানে র কিসান ভিডিও রং শেয়ার খাই আসে কিসা जोंनो हेल्प खाइ होगानि okra sakra sinai nungai ro bolo ke sakari ba siang tongba jongbo tam khaini khaya kya bono
Aboni bisung tirang rogono rok te kisa subalai jaga tije ani amo hamyasa tabuk nogo bosang nog oro hotel tam sang kun buji maya siang nongka khana ngai na sang khana pongo kai no ron suma no khana boro tongai damong ang to laisi bu mangala tabu binoro kisa help khaibe ga tije sinai nong nai ro kan video ro bang kise share khai je Simon ai je aspas se pan dong nai ro sinai nang nai ro kon sabai gira Mukhajan puji nalia kepal bas ka hamyang ka hamyan ba ka hamyan nongo bisa help khai ga dinoro bisine nonai ro tam khanya gaya kum simpuji nalia ang batang nongo obosta tise nongo kipil thang ang bo sombok sengli ang khai purusi sina dom laiti kosto kai phaimano nugui numa khana kosto no bai ki sokai ka tisa nongo kipili thang ngai tisa phainan lale te phaimangala Pwede kha cinte brasara sabak sake ane asa saskulo mulia ha asa lajani khine la suna sasle angle te abang thangi te kipil hangala song tamang tini video thine ang am ti janle tabuk rang nang itongon sabe su kosto no sajo kai malia muro help khai be di Simon ai ro kisa tang tong jang me no ro mayang tong ka ang sinai ya da ki pa help khai be di chungno su baga di Simon ai no ro kisa kamnan sukha tamok ka kabai maya haino mukti tu kalaya bele kamnan bukha to kapjak tamok ka phaidi bono pal khai chung suwa lainai tamok ka bono bat tabok gusu kabai saitong kharongma sinjake phaidi tipra sarok tamo bono pal khai suwa lainani asuno jotna hambai tai kok salia sagang gawai seben mukti ro kalainai on bagai